2001. 2001. Nangona masuona. 2003. 2003. Mangazifakazela man. Letorikatse. Semuona amanyala akuqola ya 2000. 2002 le bona makhapa a go feta kwa go 2000. Ke amawone ngwena. Le na le a bone na. Hayi kahle. Amawone ngwena. A le a bone na. Ya. Loko memabona. Le a bone. Lesi isona be 2002. Jere di bona ka 2000 samanyala. Ja makhapa. Sitabe ngakanani i 2003. Di taba tse di ka 2003. Amen. Amen. Say mina ndasikhesa sikwena. Nna ke a moleboga modimo. Ndzi nge hlwele ku nghena tile ndzi swivona na ndzi byeliwa. Nka se palela go tsena le godimo ka gare ke bona ke botsa. Hayi ko. Awa. Hambi loko mbambambamba wo hluliwa hi mbilu ya wena. Le ge fela o ka fenywa ke pelo ya gago. U nga ze u ya khongela xikwembu swa ku a mbilu wena xikwembu ndzi nga ta yi kota ku yi tsema ku sele ndzeni wo yi tsema wena u yi cukumeta ndzi lava tilo mina. O ka ba wa kgopela modimo a re modimo pele nka se kgone go e ripa e ka kwa gare ke kgopela gore wena o e ripe nna ke tsene le godimo. Amen bazalwane. Amen. Ina phela hikusa ha siwona ku karhi hi wona. Re a bona gore nako ke yona. I nga boka so. O ka bona gone bjang. Khongela usiku hinkwabyo. Rapele bosigo ka mo. Khongelela mbiko wa xikwembu. Rapele molaetso wa modimo. Xikwembu xi misava ya yena. Modimo a re lefatshe la fela. Zile khongela. Re itime rapele. Khongela rito ra xikwembu. Rapele lentswe la misava ya yena. Modimo a re lefatshe la fela. Yeah. All right. Vele ite hela vanhu va tsakile. Le tlo fela batho ba thabile. Vanhu va karhi va dya xidyoho. Batho ba gare ba ija seng. Vanhu va phikisa. Batho ba ganeta. Vanhu va loloha ku lulama. Batho ba ngangabala go loka ba diega. Va loloha ku twisisa. Ba diega go kwisisa. Va loloha ni ku tsuka leswaku hi swona Ba xa. bile ba tswa fa le go lebella gore na dilo tse ke tsona na. Ita hela yona. Lona le tlo fela. Se amathembi ya siku a yi tweni rito ra xikwembu. Tshapame ya letšatši a re kweng di lentswe la modimo. Laha ka Isaiah 24. Mo go Isaiah 24. Hi ta dyondza mavhesi mambirhi kokwalaho. Re ile bala temana tse pedi fela. Mara loko ti nandzika timhaka ta kona hi ta hundzela phambili. Eupša ge di ka tsefa ditaba tsa gona re ile fetela pele. Khongela. Ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta Jehova re a rapela thapameng ya letšatši mong wa ka ke le lentswe la gago ke e phuthego ya gago mong wa ka re tletse ka gare ga tempele ya gago mong wa ka re apese ka mollo wa gago wa legodimo Jehova bolela ditaba tsa rona mong wa ka re go kwe ge o bolela le maphelo a rona mong wa ka re eletse mong wa ka gobane nako ke yona ya mafelelo papa
re gopotse mo re ka ba go sa šaletse gona mong wa ka re tle re kgone go lokiša ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta re ganela memoya e mebe ya satane memoya ya mathimone memoya ya malala le tsemo re a e ganela Jehova go ka tlapela godimo ga lentswe la gago a go bonala le letago la gago papa wena o sapalela go ke selo ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta ke yo motlanka wa gago papa mo apetse ka mollo wa gago wa legodimo mong wa ka go atha leleme la gago Jehova o bolele ka ena mong wa ka re theeleditse Jehova re a kgopela mong wa ka tsentsha mollo wa gago wa legodimo Jehova re tle re kgone go kwa le go kwešiša papa ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta gobane wena o lokile Jehova ga o palele ke selo go wena tsotlhe di a kgonagala Jehova ge fela rena re dumela mong wa ka go lentšu la gago papa ka lebitso le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta amen. Okay, so 24 verse 19 and 20. 24 verse 19 and 20. Ingalendlela umhlaba wephukile umhlaba uqhekeke ekhatsi umhlaba unyakatiswa kakhulu umhlaba uyadzayitela njengesidakwa ujikita njengesidleke senyoni emoyeni umhlaba usindwa kakhulu liqala lawo lekuhlubuka sewuze uyawa futhi ungeke uphinde usukume. Kaspedi lefatshe le tlo hlatlaganyetšwa ruri lefatshe le tlo thumaganyetšwa ruri lefatshe le tlo tekišwa lefatshe le tlo phokaela bjalo ka e atagilwego la ebanyega bjalo ka letlatsi gobane bosenyi bja lona bo le imela le tlowa la seke la boela la tsoga. Misava hinkwayo yi ta handzuka yi avana hi le xikarhi yi ninginika hi matimba yi ta dedeleka ku fana ni xidakwa yi voyama ku kota dladla swidyoho swa yona swa yi tikela yi ta wa yi nga ha pfuki. Misava hinkwayo yi ta handzuka hi laha xikarhi lefatshe ka moka le tlo kgeira ka bogare misava hinkwayo lefatshe ka moka yi ta handzuka hi laha xikarhi hi lo tamboga ka bogare. Xikwembu Modimo xi leletela timhaka leti ka Isaya. o laeletša ditaba tše go Isaya. Isaya u leletela timhaka ta ku gama ka misava ya Xikwembu. Isaya o botšwa ditaba tša go felelela ga lefatshe la Modimo Xi le Xikwembu ka Isaya o re Modimo go Isaya tsala timhaka leti ngwala ditaba tše hikuva ti ta endleka masinyana. gobane di tlo direga ka bjang U ri Yehova Xikwembu o re Jehova byela vaaki va misava botša baagi ba naga ye u ku a misava leyi o re lefatshe le yi ta handzuka hi laha xikarhi. le ilo tsaboga ka bogare A misava leyi lefatshe le yi ta dedereka ku fana ni munhu a nga phuza byala. le tlo tshetsha go bjale ka setagwa Hikuva misava leyi ka gore lefatshe le se yi phuzile ngati ya xidyoho xo ka leswi nga heli. le nwele madi a sebe seo se sa felego Misava leyi tshamaka ka yona nyamutlha lefatshe le re dulang go lona lekolo Xikwembu se xi rukanile. modimo o le rogakile A ya ha misava leyi Xikwembu xi yi rhandzaka. a e sa le lefatshe leo modimo a le ratang Misava leyi tshamaka ka yona lefatshe le re dulang go lona se yi handzukile hi laha xikarhi. le ripegile ka bogare Misava leyi lefatshe le a ya ha tsakisi Yehova Xikwembu. a le sa thabiša Jehova tsebaoti Mara nkarhi lowu Xikwembu xi twaku ku vava hi misava leyi eupša nako yeo modimo a kwago bohloko ka lefatshe le hi nkarhi misava yi ya ku mahlweni hi ku dyoha. ke nako ye lefatshe le tswelago pele ka go senya Loko Xikwembu xi ku misava leyi yi ta handzuka hi laha xikarhi ge modimo a re lefatshe le le tlo ripega ka bogare ene yi ta tsekatseka ku fana ni mphuzi wa byala loko a potilwe. le ilo tseka-tseka bjale ka setagwa ge se tagilwe Swi endleka misaveni ya nkarhi wa hina le direga nakong ya lefatshe la rena
misava leyi tshamaka ka yona le lefase le re dulang go lona yi karele ku phuza tingati ta vanhu le lapile ka go nwa madi a batho angeke musitwa le ka seke la dikwa misava leyi tshamaka ka yona lefase le re dulang ka lona yi karele misava leyi le lapile lefase le hi ku phuzetela tingati ta vanhu go nwa madi a batho misava leyi tshamaka ka yona lefase le re dulang ka se lona yi karele ku rhwala swidumbu le lapile ka go rwala ditopo misava leyi tshamaka ka yona lefase le re dulang ka lona yi karele na le yona lapile le lona a ku lahlelwa vana vo kale va nga hi na xidyoho ka go yona latlhelwa go bana bao ba sena go sebe go lona misava leyi tshamaka ka yona lefase le re dulang go lona yi onhela xikwembu sekoni ni sekoni ka misava leyi le senyela modimo motsotswana ka motsotswana go lefase le misava leyi xikwembu se yi dyohile ka xikwembu misava leyi lefase le le sentše go modimo ina hambi homu le ge se yi kalaka yi nga vulavuli leo e sa se bolege yi dyohile matlhelo ka e xikwembu sentše pele ga matlho a modimo hikusa misava leyi ka gore yi lefase phuza ngati le nwa madi ngati ya xidyoho siku rin'wana na madi a rin'wana sebe letšatši ka letšatši a yi tivi ku nyamuka misava leyi a re tse gore le kgone i lefase phuzile tingati ta swidubu swa ngakanani le nwele madi a ditopo tše kakang a yi tivi misava a leyi re tsebe gore lefase le nyamuka se le ri kgone go nga jala ka re le bosela yi mitile swivanana swi le ngati meditše bana ba ba kakang leswi li nga swa nyamuka misava jala leyi ka re le bosele le kgone a yi tivi leswaku i phuzile makhwiri ya vavasati va ngati a re tsebe gore le metse le meditše dimpa tša basadi ba ba kakang eswibedhlele leswi nga tala misava leyi petele tše di tletša go lefase a yi tivi ku makhwiri mangaka ma nga ya humesiwa xibedhlele a re nyamuka tsebe gore ke dimpa tše kaka tše dintši tšao kwa dipetlele le kgone angeke mo ameli phela n'wina amen le misava leyi lefase le se ya nuha mahlweni ka xikwembu yankga pele ga matlho a modimo misava leyi lefase le a nga ha yi laveli ku yi vona xikwembu jehova a sa nyaka le go le bona misava leyi lefase le a nga hele ku vona munhu a famba hi kala wa yona modimo a sa nyaka go bona motho a angeke mo ka sepela ameli phela n'wina amen yi nile pfula tolweni ni vusiku e nnile pula a yi tolo maloba bošego a yi nangi ni vusiku pfula a yana bošego maloba o yi nile e nile ma ndzi fakazela ku yi la nile e hlatsela taba yo na mina ndzi yi twile yi nile le nna ke e kwele e nile mara masingitela ndzi nga ma vona mina ka pfula liya eupša metlholo e nna ke e bone go a ndzi vonanga pfula mina nna ke a bona leyi pula mi nga yi vona mina lena le e me bona ndzi vonile mihloti ya xikwembu nna ke bone dikeledi tša ndzi jehova vona yi pfula yi Ke be ke re ke naka pula mara e naka. xikwembu xa ka yi pfula leyi modimo a tla i mihloti ya mina A re ke dikeledi tša- misava leyi a ndzi a yi lava ku yi lefase vona le a ke sa nyaka go le bona angeke mo ka ameli phela Ke n'wina amen xikwembu modimo xi rile hi misava leyi o lla ka ya lefase nuha hi xidyoho ya nkga ka sebe yi mitetela swivanana le metša bana vo ka va nga yi na bao nandzu ba senago molao misava leyi lefase le yi mitetela tingati ta vanhu le metša madi a bana to ka leti nga yi na ao nandzu a senago molao mara misava leyi Eupša lefase- ya va mita vanhu ya lava metša batho ba se xikwembu Jalo Modimo. xi karele O ma. lapile. kusukela misaveni ya go khale tlogela lefatsheng la yi kgale mitetela vanhu vo ka va nga ya metša tidyoho batho bao ba senago molao se xi karele so jale modimo o lapile xikwembu modimo xi ku ka hezekiya a re go isaya byela vaaki va tiko leyi botša baagi ba nagae leswaku misava leyi gore lefase le se yi hantsukile hi laha xikarhi le tabogile ka bogare misava leyi lefase mina yehovha xikwembu na a yi jehova handzi tsakisi a le sa nthabile ni vana va tshamaka ka le yona batho ba ba a dulago ndza ha va lavi a ke sa ba rata sweswi xikwembu xo va ni musa gone bjale modimo o dio ba le Go se kgaoga le Xikwembu, mosa eh. gobane ke modimo ene mara ni vanhu lava tshamaka ka misava leyi eopša le batho ba ba dulago lefase le a xa va lavi xikwembu modimo a sa ba rata loko u ta vona ka xikwembu a xa va lava vanhu va tshamaka ka o tiko tlo bona gore modimo a rata hi nga dyiwa swivanana wena lebelela bana lero swi endla yini laha gore di hakela dira eng kua hi vula fateng? swivanana Re bolela ka bana
swivanana bana leswi xikwembu xi nga kateka hi swona ba o modimo a thabilego ka bona a kateka hi swona a bego a tlhogonolofala mara swivanana nyamutlha se nka hlamba ya ku kulula vakulu va vanhu apa tšeo a go pheta batho ba bagolo angeke mokgona amen amen menje motseka mo tsona swivanana le kgwela le bona bana le a mo se swona a leswi le ba bona mina ndzi ya chumayela lomu makliniki nna ke yago ke go rera kwa ditleliniking ndzi vonele masingita ke bone metlholo elin'wana siku kati ndzi ya ndzi ya chumela kliniki i siku la ku ve va phaka makhondoma vavasati ni swivanana le vavanuna tšatši le lengwe ke go rera kwa tleliniking kganthe ke letšatši leo ba ya go phaka dicondomo basadi le banna le basana le banenyana ka mo a ndzi kuma ku folela yeni ya tinhanyana ka kusuka ka 13 years ku ya fika heka ya bananyana go thoma ka 13 ya mengwaga go fitlha godimo a ndzi vutisa muongori la xibedhlele e o tla ke botša mooki mo sepetlele ndzi ku swivanana leswi swi lava yini bana ba ba nyaka eng a vo swi ta swi ta phaka makhondoma a di tlo phaka ndzi ku dicondomo swo leswi ka re bona ba a vo hayi muongori Aowa, muongori. fambani n'wina ka seplan le magae seplan le magae manyala ke mosika magapa tse n'wana wa 13 years ngwana wa 13 years na bava wa pangi wa misisi ya ku basa ku fana na mina u folola yena ene u ya lava swilo swo le leswi papa wa moriri mešweu wa lefatla le yena o fola go hwetša tsona tše se ma swi vona ku isaya o kala mhaka leyi ekelekeko ka hina le a di bona gore isaiah o bolela taba e diregang gore e-e mana a mi kona n'wini a le gona le isaya Isaiah. u vula mhaka leyi ekelekeko ka hina o bolela taba e diregang gore misava leyi ya nuha lefase le leanga misava leyi pandzikeni le xikarhi lefase le le a ya ha ni taboga misava ku tshama a e vanhu sa le lefase la go hi yona dira mhaka ke xikwembu ka lebaka le swi hlupha hi ku vuya ka wa xona tshwenya ka go boya ga swi gago byela va ku o lulama botša ba go swi loka byela vanhu va O botša batho ba lava ba hluphekaka hi tshwenyanago. ku lava ku xi tiva ka o xikwembu nyaka go tseba modimo swi byela vona swo o botša bona misava leyi ya nuha makete lefase le leankga u ri yehova xikwembu laha o re jehova tsebao misava leyi lefase le ndzi ta yi endla yi fane mphuzi wa byala ke tlo le dira le tshwane le monu wa bjala hi swidyoho swa yona misava leyi ka sebe sa lona lefase le ene misava leyi wa nga hina xidyoho lefase le le be le sena sebe oko Aowa. ona mi ndzi tsaliwile khale u nga nna swi ke vona? belegwe kgale Ah, ndzi tsaliwile khale ke belegwe kgale. mindzi wa ka 1939 ke wa 1939 hina hi wa givela ka swihlahla swa mijumbula hi givela hi tlanga hi jatama ka swihlahla xa mijumbula re be re namela go metlare ya mitumbula re namela re fologa re namela re fologa a mijumbula wa kona o nga ta susa a tshinya hikwalo leliya mutumbula wa gona bo ka sa kgone go tlosa tshiko a va ku loko va lava a mijumbula vo handza va tsema wun'we ba be ba re ge ba nyaka mutumbula ba di epa ka mothoko ba rema o teng va ta wu kuma u tona ba tlo o kgwetsa o le moka va ta tsemelela swiginya va tata mbita hi wun'we ba tlo ripelela ba tlatsa pitsa ka o teng a simula kona a holweleli a hayi kona a kuma a simula ku luwa tsemelela ya fika lahaya tshimo ya gona e be e ripa mo yo fitlha kwa a ku huma a timanga ni mitsumbula ni swifaki ni tinyawa go tswelela ni dimake tinkola ka xin'wana uma fela ka moka di tswelela ku tala a byi hlangana hi xisin'wana xa ku go tlala le re ke ditende disigo ka tsona tseo misava Le yi wa nga e be le johiwanga sa senya yi wa nga johisiwanga le be le sa misava senyiswa yi wa nga phuzi ngati le be le sa misava nwe madi amen vasalwana Amen. mara swo swi phuza tingati ta vanhu misava eupša gone jale lefase le nwa madi a batho ngati leyi phuzaka misava madi a nwago ke lefase iye henya ngati ya abele a yo kgwatsa madi a abele iye henya ngati ya zakariya a yo kgwatsa madi a kuya sakareya kuya henyiwa ngati ya a vaprofeti ya kgwatsa madi a kuya baprofeta kuya henyiwa ngati vapostoli va jesu a yo kgwatsa maapostola lava nga dlawa hi misava leyi a wa bolaile hi yo mhaka xikwembu se xa Modimo a tlhukutela xa heke ku te hi avanyisa misava a fedisa lefase xa vuya xikwembu wa boya jehova ngati ya swivanana madi a swo bana ka swi nga hi na ao nandzu ba senago molao cukumetiwa mathoyilet a di latlhwa toilet
ngati ya sibana ba madi a bana soka se ga ena naso ao ba sena ba molao se gaya ba thenka ba iso bolaya ba tenta ba dira metlhare ka tsone mi kona bana ba go xikwembu gona bana ba modimo o ri Isaya o re Isaiah tiko le fitala hansi le la xikaya naga ye ke tlo e ripagantšha ka bona bona tiko a misava leyi ye ke le xikwembu lefatshe le le dirilwe ke modimo ene xi sula xi to swi endla so ke yena a tlo go thoma didiro xi sula leswi to swi endla so o bolela tšeo a tlo go di dira. misava xi te hantsula lefatshe o tlo le kati ripa yona ka se mogare. hansi ku le Gantsi kaya lona le ripegile gale aka mo ba Re ka se re amen le loko u to hala ga o kwa ka mo ingati ke madi loko u to hala ga o kwa ka mo ingati ke madi ene ngati ako yo biha ke madi a mabe munhu a nga tshami ku halata ngati motho a boife go tsholola madi hoy a nga tshami ku halata ngati munhu a tshabe go tsholola madi ene vanhu va kona lava nga kona so batho ba bona ba leng gona hambi vavanuna va kalaka va nga xuri tinyimba va humesa makhwiri le bona banna ba e ba go le gore ba sa ime ba ntšha dimpa mara wanuna ku dlaya munhu a yi nchumu xa hele ka yena o tla monna go bolaya motho a se selo go yena wo ta xin'wanana xi ghele xin'wana xin'wanana wa kwa ngwana o bolaile ngwana o mongwe u twa wansati u ghele mun'wana wa wansati kwa mosadi o bolaile mosadi yo mongwe u twa baba u ghele mun'wana wa baba kwa tate o bolaile tate yo mongwe misava yi amukela ngati teli lefatshe le amogela madi tšatši ka ene tšatši ngati leyi phusiwaka misava madi a nwago ke yi na ni le ponto na le lešata le mahlweni ka xikwembu a na le ku ya ku ya pfuka ni ngati ya a khale ya kgwatsa le madi a la kgale amen vatswalwana amen u ni Isaya U ri Isaya. vela va ka Israyeli botša vela baiseraele misava leyi gore ta lefatshe yi hansi le le ke xikarhi tla le ripa ka bogare hikusa misava leyi Gobane se lefatshe- tele ujohi le tletse bobe a ya ku tivi leyi yaku a le sa kona tseba mo le yago vanhu va karhi loyi hanyaka batho wona ba nako e re a phelang va go tivi la va a yaka ba sa kona tseba mo ba yago Hey. hina hi wa ku haleni ka hina hi nga kona haleni re be re re ka mo rena re leng gona hi le mapulasini ke mo dipolaseng xijoho a xi fele ku ehla sebe be se tshwanetse go ba se lefase futhi haleni hi nga kona makhwatini ebile ka mo re leng gona a ku diphokgweng nga ta tala mabulu be go ka se be le marogo a manye hinkwaswo leswi hluphaka le vanhu ka moka tšee di tshenyago batho mara xijoho eupša sebe xi hundzulusile mapulasi ma ve doroba sebe se fetotše dipolase di a ba ditoropo xijoho sebe xi hundzulusile mapulasi ma ve madoroba se fetotše dipolase di a ba a hi ditoropo xijoho xi nga lo mkhwatini xa chavisa sebe se se tletšago mo a hi diphokgweng ngwala va li nga lo mkhwatini lomu va chavisa jo bo tletšago mo dipolaseng amen mhaka leyi Taba leyi. misava yi hantsukile hi lefatshe xikarhi le ripegile ka bogare xikwembu xa yi avanyisa modimo wa le a tlola mara rito ra xikwembu eupša lentswe la modimo leri lavaka munhu a pona leo le nyakago motho a phologa xikwembu a xi lavi xi ku nchumu u nga yi voni mhaka leyi modimo a nyaka gore a go direla tabe o sa e bona vanhu va nyamuka a va enelisi hi mali batho ba le kgone a ba kgotsofale ka tšhelete mali a yi va enelisi eupša tšhelete ga e ba kgotsofatše ka ka ndzi chumayela re ke rere Johannesburg gauteng a ndzi vuli Johannesburg va le makota ndzi vula phakati adorobeni Johannesburg ke bolela ka gare ga toropo e se go ba kua dikota hi hlamalile re maketse re loko va komba a vanhu lava xavisa mizimba ya vanhu exitaratini ge ba re bontšha batho ba ba bontšhago Ba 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 teka rekiša kgole. ba go tšwa kgole ba ba bontšha ba ba rekišago mebele ya bona a ni mirhi ya vona va mebele ya mebele mun'wana a ku ndzi xavisa hoko la munhu yo mongwe a re ke rekiša letsogo seatla sa motho mun'wana a ku ndzi xavisa nhloko ya munhu yo mongwe a re ke rekiša tlhogo ya motho mun'wana a ku ndzi xavisa nenge wa munhu yo mongwe a re ke rekiša loto la motho mun'wana a ku mi xavisa ririmi la munhu yo mongwe a re nna ke rekiša leleme la motho yi zame yi ku hayibo ra ba re aowa yona mizimba leyi ya vanhu yi kumeka kwihi na mebele ye ya batho ditho tse je tsa batho di wena tlhokagala kae xivasali va mi tsika mi vona makete ku xavisiwa nyama ya munhu lena ga go tlogela lebelego le tlhwa le bona mmarakeng go rekišwa nama ya motho mani i swi vonile rena re Johannesburg di bone gauteng ku xavisiwa mizimba ya go vanhu rekišwa ditho tsa batho tinyanga ti fika ti xava dingaka a di fita mizimba ya di reka vanhu ditho tse tsa batho va ze va va komba ku mina ndzi lava
a xanga xa munhu yo mongwe wa ba bontsha nna ke nyaka seatla se fela a xi xava xanga xa a munhu reka sona seatla se misava leyi pandzekile lefatshe nkosi le le yami ripegile ka bogane misava leyi herile lefatshe le le a ya ri pegile. kona A yi misava sa le gona. kuleka bazalwane Go nyaka ba ba swa misava yi ba herile tsebe gore lefatshe le ba pegile. lungisa timhaka Ba ta vona lokise ditaba tša bona yi herile misava le fedile lefatshe o le yehova xikwembu o re jehova tsebao wena isaya wena isaya a ndzi le ku heta misava vanhu ndzi nga va byelanga a ke nyaka go fetša lefatshe batho ke sa ba botse hi xizulu la ka 20 yi rini laha ka siswazi ka seswazi mo go 20 ethi umhlaba uyatsayitela njengesizakwa lefatshe le a tekateka bjale ka setlagwa ujikita njengesidleke senyoni emoyeni umhlaba usindva kakhulu licala lawo lekuhlubuka lefatshe le imelwa kudu ke molato wa lona wa go tlhanoga sewuze uyawa futhi ungeke uphindze waphinda wavuka le awa le ka se tsoge la ba le tsogile misava se yi hluliwe hi xijoho lefatshe le palelwa ke seng ka khenze choma e re ke re na yona misava Le lona a ya ha lavi ku amukela a le swidumbu sa nyaka go amogela ditou na yona misava Le lona a ya ha lefatshe. lavi ku amukela ngati a le sa nyaka go amogela na yona misava Le lona a ya ha lavi ku nyika ndhawu vanhu va a ngwata ka le sa yona nyaka go fa batho na yona tulo ya go- misava Le a ya ha lona lavi ku lokiwa swidumbu ka a le yona sa nyaka gore go latlhe na yona ditigolo. misava Le lona a ya ha lefatshe. lavi ku byaliwa mbewu a ka le sa yona nyaka gore go jale peo na go yona lona misava le lona a ya ha lefatshe. lavi famba ka a le sa yona nyaka re tsepela go na yona lona misava le lona a ya ha lavi ku lefatshe. cheriwa golidi a ka le sa yona nyaka gore go misava etse leyi ya golidi tikiwe hi le a xijoho imelwa ya ke yala tivi. na yona le a ma. gana le lona lefatshe le yo yona misava Le ya gana a ya ha lefatshe. lavi na a yona le sa nyaka le ene lona o le yehova xikwembu O re Jehova a nge Xikwembu. phindi yi pfukile le ka se tsoge le tsogile lefatshe le ene vanhu va yi tlela batho ba robedi a va voni ku misava yi helile a ba bona gore lefatshe le pedile mi kona vanhu va xikwembu le gona bana ba modimo u ri yehova xikwembu o re jehova tsebao byela vanhu lava wena o Isaya, ja batho ba isaya leswaku misava leyi gore lefatshe le ndzi te yi avanyise ku joha ka yona tlola a tlola ka go senya ga lona ene nge yi pfuki le ka se tsoge mamutwa isaya la la mo kwa isaya u ri misava leyi U ri a lefatshe. yi nge yi phindi yi pfuka yi le lunghile ka se tsoge le loko lokile mu vona n'wana wa 10 years ge le bona ngwana wa a repa 10 xin'wana xa 6 a years kata a ngwana swi wa nge 6 phindi swa ha lunghile o ka se tsoge go lokile seng ka mungu o ka se re amene amen le xin'wana na xa 10 years ngwana wa 10 xi repa makwani wa xona wa 6 a years kata swi nga hakela ngwana swilunga swilo a leswi ka luka di ka luka dilo tsena di ka se tsoge di hi lokile mani a nga lungisaka misava leyi ke mang a ka lukisa lefatshe le hi mani a nga yi lungisaka ke mang a ka lukisa hambiloko va ku democracy le ge ba re democracy yi na ni malunghelo yi na le va hempa ba na le maaka ku hava malunghelo mo a go lungha na ditokelo mo ka ke ndzi chuma Hi ri ke re- a ku na malunghelo mo to a go lungha na ditokelo tse di tlo go loka mo ku hava malunghelo la a go na ditokelo mo makwe di kae siku leri va nga ku na ni siku la vamhake tsatsi leo ba ile go ba re go na le letsatsi la bomma moya ni birthday ya n'wina vamhake phela le ka democracy le be le na le birthday ya lena kua ga democracy ya ku va mamani va ya khala hikuve va repiwa bomma ba ye ba lle ka lebaka la go ni ka vana va vona le bana ba bona se loko va khangene kule ge ba kopana siku lolelo lona letsatsi leo a va ya va rilela ku va repiwa ni vana va e vona ba ya ba yo lla gore ba katwa le bana ba siku bona la kona ku repile 25 va swivanana siku la kona letsatsi la gona go katilwe 25 ya bana vona va toyatoya Bona ba swa toya. hela swi fanele ku Swivananyana di apela ka moka o u ri katwa. Isaya tiko O a re tiko leri Isaya lefatshe se le- ni wile le ni nga wile tlheli ni le pfuka ka se tsoge la ba la le tsoga loko misava leyi nga phindi yi pfuka ge lefatshe le le sa kgone go wa ema muzalwa nga tiva ndhawu go ya yena nyakega mokeresete a tsebe tulo ya gago hikusa yehova xikwembu gobane jehova tsebao a nga hina yena munhu wa ku pfuxa a tiko leri sana motho wa go ka tsoša lefatshe le ni vhangeli le fangeli a ya amukeleki a e sa amogelega ni misava leyi Le a lefatshe. ya yi lavi vhangeli a le sa rata ameni ifangeli vasalwana Amen, vasalwana. ni misava leyi Le a lefatshe. ya ha lavi tiso a le sa nyaka na nnete. yona misava Le lona yi lefatshe. nyenya tiso manje le tlhoile se yi nnete limanile misava lefatshe le hi senyegile yo mhaka Ke ka hi lebaka le- vachumayeli le bareki. va lekekele tiso Va la kereke misava le- se yi lefatshe yi ala hinkwaswo le gana tsotlhe mi kona vanhu va go xikwembu gona na Alright.
atiyende Ali epi. la ka 21 hi ri yini 21. ithi ngalelo langa simakathe uyawujezisa tiphathimandla tasemazulwini etulu nemakhosi asemhlabeni phansi. enkarhini wolowo hosi xikwembu xi ta ba swivumbiwa swa le henhla tilweni Modimo tlo betha dibuka tse di lego legodimo. xi ba ni tihosi ta le hansi misaveni A betha le dikgosi tsa mo lefatsheng. hi nga twana ni mhaka leyi Le ka kwa ditaba tse. rungwa i to pona ku nghena ka judgment A tlo phunyoga go tsena ka loko yi tsingetile hi le xijongo ba dile sedi. wa vatsumi to pona amen vatsarwana amen wa vatsumi to pona a vona murungu ya to wa va hoxa misava a vona khwete to vona nghena ka judgment uri hova xikwembu asungule ka sungule le mkhatini thoma kwani Yesu sala va nga le mkhatini thoma ka vana va nga u ta gcina emisaveni to pona Ka ba ba le go lefatsheng. xikwembu xi vula ke misava xa yi O hehla bolela gore lefatshe wa lefeng. ende xikwembu Ebile Modimo xi ta sungula ku le hehla o tlo thoma ka nako godimo. xi teka tintsumi ta xona A thoma go rongwa ba gago. siku leyi Tsatsi le. ya chavisa siku leyi Le bo ipitse. hi vula leswi vana va tlangaka hi ku lulama Go bolela ka gore batho ba raloka ka go loka. va tlanga hi ku chava xikwembu Ba raloka ka go tshaba Modimo. va tlanga hi nkarhi Ba lowu va wu raloka ka kumaka nako yeo ba e khwetsang. va tlanga hi ku lulama loku va nga na Ba kona raloka ka go loka mo ba go fileng. mara u ri yehova xikwembu Gore siku leyi Jehova xi tshaba ta tsatsi le. kala eka O titsumi tlo thoma go ba rong. xi secha titsumi A ba ka tona nyakolla go ba leswi rong. to yi kuma ni cana Yeo a tlo mo xi nga ta yi khwetsa. tsetselela A ka yi ta fika nghena ka o judgment tlo kena hi ka ku ta tlou. siku leyi E ka go ba i siku la letsatsi le. makhombo Letsatsi la makhombo la madimabe. kona Letsatsi ri la tlulele madimabe. tilweni ti Le helela thoma la kwa godimo kwa. La tlo phela mo fatshe. amen vasalwana Amen ba sala. ende siku leyi Letsatsi le le. kusuhi Le gaufi kudu. wa xi wita xikwembu Wa mo kwa Modimo. xi ta secha hi titsumi ta xona O tlo sekisa le ba rongwa ba gago. siku leri li na ni nghozi Letsatsi le le na le kotsi. leyikulu mahlweni ka misava wani Kgolo pele ga mokeresete. loyi a tlangaka hi nkarhi lowu Eo a ralokago ka nako. se yehova xikwembu Jehova u yi byela ku xa o vuya re botsa gore o a boya. xi lava munhu a O lulama nyaka motho a loka. amen vasalwana Amen. ene hina hi le misaveni Rena re mo lefatsheng. hansi ka nyimpi ya xijoho Ga se ga ntwa ya selo. loko hi lwa ku Ge re lulama lwela go loka. se hi twala O tlo re vusiwana kwela loko hi motho. lwela ku Ge re lulama lwela go vana loka. va lwele ku Eupša lulama batho ga ba lwele go loka. va Aowa. lwela ku aku ya kerekeni Ba lwela fela go a va dikelekeng. lwele ku A ba lulama lwele go mara loka. xikwembu Eupša xa Modimo munhu a ku kerekeni o nyaka a motho yela ku ya a hlota ku ele lulama go nyaka go eka loka. xikwembu xa Go yena Modimo wa gago. mi kona vanhu va Go xikwembu gona bana ba Modimo. se bibele la Bebele mo. le le xi ta sungula le henhla O re o tlo thoma kwa godimo. xisecha titsumi A nyakololwa barong. a siku leri Tsatsi le. wu hava xirho xa munhu xi toka xi nga ngheni ka judgment A gona setho sa motho se se ka sekego sa tsena ka Never. Aowa. xirho xa munhu Setho sa motho. xin'wana ni xin'wana xi ta nghena ka Se judgment sengwe le se sengwe se tlo tsena ka tlholo. xi popoliwa xitho xa A munhu lebelelwa setho sa motho. xi helelile hi ku lulama xirho Gore xa na vona se xa feleletse ka go loka na. hi yona mhaka davhida a nga yi fihli mhaka leyi Dafeta ha e khutiše u ri ndzi rhandza xikwembu O re ke hi rata muhefemuri wa Modimo mina ka moya wa ka ka moo. ni mbilu ya Ni mbilu mina ya- ni miehleketo ya ni mina tlhaloganyo ni ya- marhambu ya ni mina marapo ya- u ringeta ku printa xikwembu eka mizimba wa yena O hinkwawo leka go gatiša Modimo mmeleng wa gagwe ka leswaku judgment Gore ka tlholo. yi ta kuma xikwembu ka switho swa yena hinkwaswo a itlo hwetša Modimo dithong tša gago ka moo. u ri davhida O re Davhida. ndza chava ku cuka wasati ndzi mu Ka navela tšhaba go lebelela mosadi ka hikuza mogano. matiko lama ta jajiwa siku Gobane leri mahlo a tlaile a u ri tlola. davhida O re ndza Davhida. chava mbilu ya mina Go ya tšhaba gore a ku pele navela swo biha Yi dumetse hikuza mbilu ta jajiwa hi siku gobane leri pelo e ile a tlola ka u ri letsatsi ngati le. ya mina Gore madi ndza a- chava ku ve yi nga rhandzi Ka xikwembu tšhaba gore a sa hikuza rata ngati Modimo. leyi Gobane yi madi ta a- popoliwa siku leri a Ngeke mo ba hava rivala lebelela n'wina. le ka se re amen. levi timbili ti nga tali ku navela ke Pelo tše di tletšago ka go kganyoga ge. levi ti nga tali ku zima zondo ke Jale ka gore dipelo tše di tletše ka letsoyo. levi ti nga tali ku nyenya ke Ka gore dipelo tše di tletše ka go sola le go nyenya. ximete kule O ile o thoma ka kotlo gana kwa godimo. laha misaveni laha Mo swi lefatsheng ta qala palamende ya xona o tlo thoma ka palamente ya gago. amen vasalwana Amen.
lexi ta qala kaya ka xona kua o ile o thoma kae lexi ta qala tikerekeni eupša mo o ile o thoma ka loko diphuthego xi huma tikerekeni ti nghenela tiko ni misava ya o ile o rona tsenela lefase le dilo tša lona mhaka hi leyi taba ke e loko xi sungula henhla ka thoma kua godimo ku na ni yin'wana yunivhesiti yikuma ya chavisa go na le temane loko xi sungula le henhla ka le thoma kua godimo u hava munhu to kala a nga chavi siku la kona ga gona motho a ka seke go a tšhaba letšatši la ni gona titsumi ta xikwembu Le varungu ti va ta mu- rurumela hi siku leyi ba ile o thothomela ka letšatši le ene hosi yesu kgoši jesu u ri siku leyi o re letšatši le kusukela misava ya khale yi endliwa go tlogela lefase la kgale le diriwa a ku zange ku ve ni ku vava loko te endliwa hi siku ra kona ka misava sanka leyi go ba le botlhoko jo bo tlo go direga go swana letšatši la gona hosi yesu a vule hi mhaka leyi kgoši jesu o be a bolela jaji mini ti kala ka titsumi katlholo ile o thoma kua go barong a ndzi vuli leti nga hlokoriwa khale me a ke bolele ka bao ba kubilego leti ti tirhelaka xikwembu swo ba ba šomelago modimo a siku lele bazalwane tšatši le jamu li te woniwa nandzu letšatši le ile o bona molao a hweti te woniwa nandzu ngwedi o ile o bona molao tinyele te woniwa nandzu naledi le ile o bona molao titsinyi ti te woniwa nandzu Minkarhi yi lo vona milanga. hinkwaswo leswi nga hansi ka xibhakabhaka lexi mo lefaufau swi te woniwa nandzu Yi lo vona ni milanga. lwangi li te woniwa nandzu Lewatle li lo hi vona yona milanga. mhaka Ke ka lebaka na leo. sathane u ta hleketelaka vadlaya hlatša bao a ba bolailego siku leri tšatši le ni nga le ta hleketelelo yi nga le mutya tau ile o hlatša eo mošilego la vava siku leri le ke le botlhoko letšatši le mara swivumbiwa swa misava eo ka dibupiwa tša lefase leswi khongolaka xikwembu tšeo di swekele ka siku leri di robetše go letšatši a le va le rindzana a ba le letela amen bazalwane amen siku leri tšatši le i siku la maxango ke letšatši le a ditshwenyego xin'wanana loko xi li ndzeni ge ngwana a lempeng xi ta rila u xi twa na xi li o ndzeni tlo mo kwa lla a lempeng a siku leri ri bihile tšatši le ke le lebe wasati loko a mamisa ge ngwana mosadi a u mamiša ta khohlwa ku na ni n'wana a o ile mamisaka o lebala a gore o na le ngwana wa siku leri mamamiša. la vava letšatši le ke le mara botlhoko lona le siku leri eupša letšatši li le lava munhu a kumiwa a Le nyaka motho lulamile a hwetšagala a hambi lokile loko xikwembu xo le ge thukutela modimo a ka mara galeng wa ku lulama Eupša wa go xi ta luma. mi kuma a O ile go lulamile hwetša a eka ku lokile. thukutela ka xona gare ga bogale jwa gagwe a xi nga ta mukhohlwa ku a ka se ka mo lebala go wa go loka a kona aowa hikuza ni titsumi ta xona gobane le barongwa ta ba ku gago lulama xi ta ti tiva bao ba lokilego o a ba tsebe ni vanhu la misaveni le batho mo hambi loko lefatsheng xo le thukutela ga a ka galefa leyi bibele e re phebele loko se xi pundzumusa misava leyi ga fediša lefase le xi ta gaya ni maribye ni titshava ni vanhu ilo mahela šila le masika ka moka le thaba le fela mara munhu wa ku lulama eupša motho wa go loka u ta huma a le lahaya a le golidi o tlo tswa le mole a le bjale ka gauta a xi mukhohlwi munhu wa ku lulama a xo ka se ka mo lebala ga mo lebale motho wa hambi go loko xi ku sila ni le misava ga a ka go šila le mara lefase loko u lulamile eupša ge o u ta lokile ya huma u lulamile o ile lahaya o tswa o lokile kwa hikusa ku lulama ka xikwembu gobane go loka ka ga modimo xikwembu xi chumela ku lulama modimo o rera ka go loka xi chumela rirhandzu o rera ka lerato ku laveka munhu a lulama go nyakega motho a a ve loka ni rirhandzu a be le lerato a veketelela a beeletše a hlayisa timhaka ta a xikwembu boloke ditaba tša a modimo hanya hi tona a phele ka tšona a tshama hi tona a dule ka a tšona vulavula hi a tona bolele ka tšona a zintla hi tona a itshwenye ka a tšona lora a tona lore tšona a vone vazalwana amen swi hava swin'wana leswi swi mi a kanganyisaka se munhu gona se se ka a mogakantšha twa xikwembu xi karhi xi vulavula modimo a ga re a bolela xi vulavula ka mbilu ya a yena bolele ka a xi nika marhambu ya a yena moko le marapo hambi loko xo le thukutela ga ka ga xi lefa ta ku kuma modimo u o lulamile tlo go hwetša o lokile xi ta ku kuma u lulamile o tlo go hwetša o lokile hi yo mhaka xikwembu ke laha ka lebaka leo modimo mo xi ngo a rego esiku leri a tšatši le ndzi ta avanyisa kusukela eheka ku fika ke misaveni tlo a tlola go thoma kwa godimo go fitlha lefaseng ene xili xi ta avanyisa tihosi o re o tlo a tlola le dikgoši leti bohake a milawu ya ku lwa ni xikwembu dikgoši tše di tlemago melao ya go lwa le modimo tihosi ti vekilwe hi xona xikwembu dikgoši di beilwe ke modimo mara a nga ti vekelanga leswaku ti boha mithetho ya ku lwa na xona a di beela gore di tleme melao ya go lwa le yena Ai, Modimo. khona. Aowa. u ti vekele ku ti boha mithetho leyi humaka ka xona o di beetse gore di tleme melao ye e tswang go modimo leswaku xikwembu xi ta hlayisa vanhu va tiko gore leyi modimo a tla kgone go šireletša batho ba hi milawu ya ka xona melao ya mara gago sweswi milawu ya ha ri kona eupša gone bjale melao a e sa le gona amen vasalwana amen ku na ni muyimbeleli wa leswasini go na le moopedi wa kwa saseng u liva siku lawa swa hi hlamarisa o re matšatši a di a re makatša
Bible ite ibabana Yesu tsa phokopoko tsa bona. bibele e rile re bethe bana re tlose botlaela Mara sasa lo ba ngwana. eupša le khona ge o betha ngwana Una le malungelo ta ikela tshele. o na le ditokelo o tlo robala kgolo Imithetho ya kulwa le xikwembu kwini. ke melao ya go lwa le modimo e Ma mithetho ya ku fonga mi ya phaka makhondoma mi nga ponisiwi ka AIDS. melao ya gore sepelang le o phaka dikhondomo le sa phološe go aids Imile o nyimela xikwembu. ke melao ye ile go kgatlhano le modimo Mithetho ya ku humesa le makhwiri. melao ya gore ntšha Imithetho ya ku nyimela xikwembu. ke melao ya go lwa le modimo Mithetho wa vavasati va na ni malungelo ka nuna wa yena. melao ya gore basadi ba na le ditokelo go banna Imithetho ya ba ku bona. lwa ni xikwembu. ke melao ya go lwa le Mithetho ya modimo ku n'wana a nga biwi. melao ya gore ngwana a Ku be tshikela tingwadlele. tlogeleng A ti humesela makhwiri ya ntshe yena. dimpe tsa A gago tlhanganyisa ti a ava vanuna. tlhakantšhe banna Imithetho ya ku lwa ni ke xikwembu. melao ya go lwa le modimo A misava leyi se ya lefase le nuha. lyankga Ku zile ku nyikiwa vana malunghelo. ba ba go fiwa bana Se ditokelo misava ya nuha. lefase le lyankga Ni vana va hina va le bana ba rena nuha. ba nkga Va kumile malunghelo ya Ba rekile xidyoho. ditokelo tša sebe Swiambalo swa vona swi tele xidyoho. diaparo tša bona di tletse sebe Loko mi vona nhanyana a qokile u qokile ungwava ga vana. o mmona mosetsana o apere Tinguvu ta botswa hina ti tele ungwava vana. diaparo tša gage di tletse Ti vita botswa vavanuna ku va mi di landzelerisa. letletse banna di bitša banna gore ba mošala morago amen Imithetho ya ku lwa ni ke xikwembu. melao ya go lwa le modimo ye Amen amen vasalwana. batsalwana Aza mun'wani wa yo nuna. mongwe monna A kita kala yi nga repi vanhu va n'wina njhani. a re ko ba ra sa kate bana ba lone jwang Leni va qokisaka mithayithi jalo ka gore ke. le ba apeša methaete Yi nuhile misava ka xikwembu. lefase le nkgile go A modimo xa yi lavi xikwembu modimo misava. a sa le rata A xa le ku yi vona. a sa nyaka le go le bona Amen vasalwana. amen Ene loko u nge ta swi twisisa. ge nkabe le gore re a di kwešiša Swo lava hi lunghisa timhaka ta be hina. go nyaka ga re lokiše ditaba tša rena Hikusa mhaka leyi ta endleka gobane taba masinyana e tlo direga gone ka bjang misava leyi. ka lefase le Yi ta endleka e masinyana. tlo direga ka bjang Mhaka leyi nga yi taba porofetiwaka ye hi e Isaya. porofetiwago ke Yi isaya ta endleka e tlo masinyana. direga ka lebeng Xikwembu xa rila. modimo wa lla Day and night. bošego le Xi rile motshegare hi o hi lla misava ka ya swona. lefase la gago Hi nga buka o ka bona loko mi huma mi ta vona nyanga laya. ge le tswa le tlo bona ngwedi mola A n'hweti leya ngwedi ola se yi nghenile ka judgment. o tsene ka tlholong Yi qokile madimoni ya misisi n'hweti. ngwedi o apere madimoni a meriri Dimoni leliya. ledimoni lela Va ngo i la lavaya va misisi ya ku nuha lavaya. bala ba meriri ya go nkga Lava va misisi ya ku nuha mpfuni. bala ba meriri ya go nkga Ma va tiva lava misisi ya ku nuha. bala ba meriri ya go nkga Misisi leya va yi tshika ku yi leha yi nuha. meriri ela ya go ba gore ba e tlogela Ma ya va nkga tiva vanhu lavaya. la batho ba bona batho bala Ku na ni vaharamuso phela. go na le boharamusi Mara ku na lava misisi ya ku nuha lavaya. eopša go na le bala ba meriri ya go nkga Satan. satana U zile a teka misisi ya ku nuha. a ba a tšea meriri ya go nkga A yi tata misava a hinkwayo. e tlatša lefase ka moka Vale hi va mani wena mani? Marasta. Kati misisi leyi hakeliwaku hi vanhu ya ku nuha. A ndzi ni ya marasta. a ke re meriri e e beago ke e apešwago ke batho ke ya marasta A mi voni misisi leyi a rhandziwaka me hi vanhu? bone meriri ya go rata ke batho Va landzela marasta phela ba vanhu lava. latišetša I marasta dimoni la marasta ke leyi. le dimone la marasta Li le zile li moxa ni n'hweti leya. o sentše le ngwedi ola Xikwembu xi rila. modimo a lla Xi ku dimoni la Satan. le dimone la Li satana zile li moxa ni nyanga ya Le mina sentše le leyi ngwedi khanyiselaka wa vanhu ka. misaveni. leo le bonaga ngwedi o o bonagago batho lefatsheng Hi dimoni la ke misisi. le dimone Ni la meriri bazalwane va ya tihele le dimoni la misisi. bakreste ba ya diheleng ka le dimone la meriri Li strong dimoni. le dimone le le Kuma bogale muzalwane a nga oxi. mokreste a o Mara dimoni la misisi. eupša le dimone la Yo meriri forward. le dio moswara mosadi wa go rapela Nanyana wo ponisiwa. mosetsana wa go A nga pholosa oxi. a U o goga kahle. o apara Mara gabotse. dimoni la le misisi. dimone la meriri e dio re kgo Angeke mo ba mena phela Re ngwena. amen 22 iri. 22 Ya hela mso. bayawubuthelwa ndzawonye njengetiboshwa ba ilo kopana ba phuthegela tulong e tee bjale ka bagolegwa letiboshelwe ekhulukutu bao ba golegetšwego ejele Khulekuthu. bayawuvalelwa ejele ba yo tswalela kgolegong bajeziswe emva kwemalanga lamanyenti
ba tlolwe morago ga matšatši a matelele 23. 23 inyanga iyawufiphala lilanga lidliwe ngemahloni ngobe simakade lo ngisomandla uyawubusa enzabeni yaseSiyoni naseJerusalema yebo abuse ngeludumo embi kwebaholi bayo gomme kgwedi e tlo šigama letšatši la lewa ke tlong gobane Jehova Tsebaoto o tlo buša a le thabeng ya Tsione le Jerusalema gomme letago le tlo ba gona pele ga ba bagolo ba gagwe hinkwato ti ta hlengeletiwa endhawini yin'we Yeah. ku fana ni vabohiwa lava hoxiwaka ekheleni ti ta pfaleriwa ekhotsweni kutani endzhaku ka masiku leyo tala ti ta biwa n'weti wu ta hlangana nhloko dyambu ri ta nyuma hikuva hosi ya matimba hinkwawo hi yona leyi nga ta fuma entshaveni ya Siyoni ni le mutini wa Yerusalema yi ta komba ku dzuneka ka yona emahlweni ka vakulukumba Hinkwavo va ta hlengeletiwa ndhawu yin'we. ka moka ba ile go phuthega tulong e teng A judgment i ta hlengeleta vanhu ndhawu yin'we. katlholo e tlela go phutha batho tulong e teng Vadyohi hinkwavo va ta hlengeletiwa ndhawu Baseki ka moka yin'we. ba ile go phuthega tulong e U teng vula tani Jehovah o Square. bolela jwale Jehova Ka Tsebaoto xitukulwana lexi hi hanyaka ka go le xona. tše re phelang go tsona U ri Jehovah Square. gore Jehova Tsebaoto Vabihi ba va babe ta hlengeletiwa ndhawu ba ile yin'we. go kgoboketswa pele go teng Lava nga va lava hanyaka ba ba phelago le ba ba va ta kulelang hlengeletiwa ba ndhawu ile go yin'we. kgoboketswa pele go Va teng phanishiwa ba nkarhi wa ku otlwa leha nako e telele ehansi ka misava ka leyi. tlase ga lefatshe U ri Jehovah Square. gore Jehova A Tsebaoto n'weti siku la kona ngwedi tšatši la u ta go hlangana nhloko o ile go kopana ka tlhogo jambo Letšatši. li ta ngurangura siku le la ile go kona belaela tšatši la go kona vukarhi bya kwa Xikwembu. bogale bja modimo Le Bible e re Bibele a tinyeleti Dinaledi. ti ta nyivileka ku fana ni khankela. di ile go tologa bjala ka kerese Loko nyeleti yi nyivileka ge ke nnaledi wena tologa wo biha wena yo u mobe ta ve njhani o wena. tlo ba jang Loko n'hweti yi hlangana nhloko ge ngwedi o kopana ka tlhogo misava ya ku go biha lefatshe le lebe wena u ta ve njhani. wena o tlo ba jang Loko jambo ge letšatši li karhi li rila Le karhi li li rila. rilela a ku avanyisiwa ka lona le llela go katlhola wena u ta ve njhani. wena o tlo Ni ba nga jang vuka ni jambo se li ka dyohile ka bona le Xikwembu. letšatši le Li sentše khanyisa switumba every le day. bonagela ditopo e letšatši ka A letšatši jambo se li dyohile. letšatši le dirile A sengwe tinyeleti leti Dinaledi. ti khanyisa ungwa va vanhu le every bonega day. bootswa ka letšatši ka Tinyeleti letšatši se ti dyohile. dinaledi sentše A n'hweti leya N'hweti yola. ti khanyisa valoyi every e day. bonega baloi tšatši ka A tšatši n'hweti leyi se yi N'hweti dyohile. yola o sentše le Hinkwaswo wona. leswi nga laha ka moka se swi dyohile ka Xikwembu. A nga ha tilavi Jehovah Xikwembu. U ri swilo leswi a kona swo swi a lunghisa. gona tlo go di lokiša Wava a gona i judgment ntsena. ke katlholo fela Jambo letšatši la nansi sweswi le na le molato gone bjang li woningela vanhu vo biha. le bonagela batho ba babe Li woninga swidumbu le bonagela leswi nga ditopo gawetiwa tšeo laha di daily. bolailwego tšatši ka tšatši Nyanga leyi ngwedi o yi woningela vanhu ku yiva ni ku gayana. o bonagela batho ba go utswa le go bolana Tinyeleti leti dinaledi a ta ha khanyisela ku hi famba ga kahle di siku leri. sa bonega gore re Ti sepela khanyisela vanhu va ku yiva ni ku gaya. bonagela batho ba go utswa le go bolaya Hinkwaswo makele ka ka moka swi dilo dyohile. tše pele ga modimo di sentše Jambo li ta nghena ka judgment. tšatši le ile o kena ka tlholong N'hweti leyi nghena ka kgwedi o judgment. ile o tsena ka tlholong Tinyeleti Dinaledi. ti ta nghena ka di ile o judgment. tsena ka Hi yona tlholong mhaka ke ka lebaka leo le le Bakreste- Bible ye re Bibele lava ku ba lulama ba go loka ti ta tshama na vona U tlo dula le bona. eJerusalema Kwa Jerusalema. leyintshwa. jerusalema e ntšha Hi lava ku lulama ke ba wona ba go loka ba swi le gore vakulukumba ba bagolo vakulukumba Ba bagolo. swi vula vanhu va ku U lulama. bolela ka U nga batho ve ba go xin'wanana loka. U ka va loko u n'wana. lulamile Loko u lukile. ka Jehovah Xikwembu kulukumba eupša go modimo o yo swi lava ku lulama gore ba go ti ta loka tshama na vona o dula le Jerusalema bona wa tshika jerusalema Xikwembu wa mo ka modimo ti ta thukutela U tlo mara wa ku eupša lulama wa go loka swi nga ta mkhokho a ka se ka mo lebana hi tlhomela ku lulama rela go loka munhu a lulama motho a loka misava ya hela lefase le a fela u nga pfumeli ku ve xigqila xa o Sathana se kwa dumela go ba lekgoba la hi satana nkarhi lowu go nako e ni kona vanhu va le Xikwembu gona bana ba modimo a wa hi nkarhi wa male a e sa le nako ya tšhelete a wa hi nkarhi wa ku aka a e tiko sa le nako ya go aga dintlo a wa hi nkarhi wa a muchato e sa le nako ya manyalo a wa hi nkarhi wa ku a e sa le dyondzeka nako ya thuto
awayikari wa a e swi sale nako ya sele lo ikari wa ku hlota xikwembu ke nako ya go nyaka modimo angeke mako amen le ka se re amen ikari wa ku hlota ke xikwembu nako ya go hi nyaka yona Modimo. mhaka sathana ke ka lebaka le o satan hlupha ni swisiwana swo o tshwenya le ditšhuana gone bjang xisiwana xa tiwaka xi na mali sešuana se a tseba gore ga se na tšhelete mara o ya teka mali a e machonisi utlwa o ya yo tšea tšhelete ya i matšhonisa. sathana mo endlaka ke munhu satana a o modimo vona ku karhi wu o herile bona gore nako e fedile xisiwana xi ya xi ya lava la machonisi šuana e ya yo mara xa nyaka tiva ka tšhelete. xi tiri ya xona tseba gore a e xi fo engetela o vusiwana tlo okeletša bošuana leswaku ka a gare sala na gore sathana a šale le satana kahleni ka thenlele u ri yehova xikwembu gore jehova tsebaole dyambo letšatši li ta le tsekatsekisiwa tlo šikinywa hi swidyoho swa misava leyi ka sebe sa lefase le weti ngwedi yi ta hlangana nhloko o ile kopana tlhogo phela weti leyi ngwedi a ona sike mi ri vona yi hlangana nhloko tšatši le le tlogo e bona e kopane tlhogo mi ta yi vona yi huma le tlo bona e tswele yi tsutsuma xipiti e yawa kitime ka yi tlhela yi lebelekela sukuma hi laha ya ba ya tswa ka moya se boena u hlangana nhloko swo ya ba leswiya ya kopana yi vala ku tlhogo. kona a taka o manje gona a tlago ka angeke morago. moko amani Ka phela se re amen a dyambo leyi Letšatši li ta le- khanyisa 7 le times tlo bonega ga li šupa ta ve li dyakule na le lona taba le le ni nga ta khanyisa leyi ni nga rumiwa swona ke la bonega ka tsela e le tinyeleti tona Tinyeleti ti tona. tova la misaveni Ti tova la ti phansi. tsutsuma nyimpi leyi taka yehova xikwembu tlhabela ntwa e e tlago le ni li jehova le bibele re bebele a ti tshava Ti tshava. ti ta nyunguleka ku fana ni lwandle tologa bjala ka lehwane mara munhu wa ku biha eupša motho yo hi mongwe siku lorero Ka letšatši u leo. ta va nyimela ka o yini tlo ba eme kae leswi vanhu va yala ku polisiwa ka bjale misava ka ya gore xikwembu batho ba gana go phološwa go lefase le va yala ku chava xikwembu ka misava ya ba swona gana go boifa modimo go lefase le a va la lulami va famba ka a misava ya ba swona loke go ba sepela go ende lefase vutomi bya vona bophelo bja a bona byi nga ta hela o ka se ko bja byi ta fela helela ka judgment di ilo felela ni ka kona ka tulong. judgment ri nga ta le hela gona ka byi hundzela tulong. ku ya tiheleni di fetela diheleng loko hi tiva ku hi nga ta fa ge re tseba gore re ka sekwe wa hi nga lulami ke ka lebaka la eng re sa loke wa hi khomelela ku biheni ke ka lebaka la eng re tshwanelela go tše dimpe le le bibele ke re bebele vafi baku va ta pfuka ba ile tsoga va nyimela ni milandzu ya vona ba emelana le melato ya bona le le bibele e re bebele tingwenya leti nga dya vanhu dikwena tše di lelago batho ti ta va hlata di ilo ba hlata va nyimela matswala ya vona ba emela melato ya bona tingonyamo ditau leti nga dya muni marhambu ya tšeo tona di jelego batho le marapo ti a ta bona mi hlata ilo helerile mohlatša a lekaneng a ya nyimela tswala la a yena emela molato wa loyi gago a nga ti dlayako eo o a tsutsuma epolailego matsala a re tšhaba melato u ta kapuluwa hi o misava ile o hlatswa ke a ya lefatshe nyimela tswala la a yena emela molato wa gago hina hi Hina hanyaka ri phelaku. hi ta vhela hi fambisa so re ile o sepela ka yona tsela hi e famba ni matswala ya re hina sepela le melato ya mara rena le le e bibele re bebele a siku leyi tšatši le i la mahlomulo le mahlamo ke la ditshwenyego ditlaišego le matshwenyego ene le fikile le fitlile le fikile siku le fitlile letšatši le le lava hina le nyaka rena hi twaku timhaka leti re kwa gore taba tše hi swi vona ka misava leyi re bona gore a yi nge phindi hi lulamisiwa hi munhu le ka se tsogo le lokišitše ke motho n'wina mi to sala mi hanya lena le tlogo šala lephedi ndzi lava ku mi byela leswi ke nyaka go le botša tše ku na ni ntlhangano lowukulu va nge i united nation go na le kopane mokgatlho o mogolo ba rego ke wa united nation u ta dilika hi la xikarhi o ile o taboga ka bogane ende se u ta sungula sweswi o ile o thoma gone bjale haleluya kopano ela ndzi lava ku mi byela ke nyaka go le botša u ta hahluka masinyana o ile o fela gone bjale hi vula wo hlangana ngowe i hlangana bolela zivu ka ona kopano u ta ela hahluka o masinyana ile o fela gone mi bjale ta swi twa n'wina le todikwa n'wina mi to hanyanyana he lena le tlogo phelanyana u ta hahluka wena e loya ile o ripega ka bogare wa fela xikwembo moteng a swi ha lavi swilo swa tiko leri swi hanya a sa nyaka dilo tša lefase le di phele manyala lama nga tata ke misava magapa a tletšitše go lefase vabusi va tiko leri babuši ba lefase hinkwaswo swa kusaka hi swona leswi ka manyala moka tše ba bušago ka tšona ke tša magapa a hi fambeni la a re sepeleng mo hi ya twa a vhesi ya 3 laha ka mika 1 mo go mika 1 mika 1 verse 3 yi ri Smakadze usuka endzabeni yakhe endzaweni yakhe lengcwele utakwehla ahambe eticongweni tetindzaba 4 letindzaba titawuncibilika ngaphansi kwetinyawo takhe yebo tincibilike njengemafutsa
nakafakwa emlilweni tiyawugeletela etigodzini nasetihosheni yebo tigeletele njengemande lawohluleka elwandle lawohluleka aphuma eticongweni temagcumo. gobane bonang Jehova o tlo tswa felong ga gagwe o tlo fologa a gata diraolong tša naga dithaba di tlo tologa ka tlase ga gagwe melala e tlo fatoga tša ba bjalo ka muti wa dinosi mollong le bjalo ka metsi a tšhologelago lefase. vonani hi loyi u huma laha a tshamaka kona a rhelela a famba hi le tinhlohlorini ta tintshava laha a taka hi kona tintshava ti n'oka ku fana ni mafurha endzilweni rivala ri celeka wonge ku lo na mpfula ya ximbhembe emugangeni. wa chavisa Yehova Xikwembu vazalwane wa boifisa Jehova laha Xikwembu xi humesa ku chavisa ka xona mo Jehova u tšweletša go boifisa leswi hi tlangaka hi xona bjale ka ge re raloka ka yena leswi ka ku hi nga xi twisisi yeo re sa mo kwešišego leswi kalaka hi nga endli ku rhandza ka yeo xona re sa dirego xa chavisa Xikwembu wa tšhabiša Jehova u ni mika siku leyi o re mmika loko xi huma kaya ka xona ga e tšwa gae ga gago xi ta famba heka ka titshava o ile o sepela godimo ga dithaba mara titshava leti Eupša ti ta dithaba niveleka ti fana di ni ilo mati tologa bjala ka metsi njema yi vona tshava la e bona hi thaba nga cuka ni tshava leya hi nga cuka ni tshava leta mohuluhulu leti nga la lebelelang thaba ye ya ga moholoholo u cuka nje tshava leya o lebelele thaba e la i tshava ya mohuluhulu ba re ke thaba ya moholoholo u kona munhu a nga yi dilizaka tshava o leya gona motho a ka a wišago thabeng u kona o gona mara Yehova Xikwembu eupša Jehova sebao siko to voneka misaveni tšatši leo a tlo go tšwelela lefaseng tshava ti ta nceveleka ku fana ni lwandle dithaba di ile o tologa bjala ka lewatle titshava Yehova Xikwembu ditšhabe Jehova sebao a hi xikwembu xa ku a voniwa se modimo wa go bona siku xi to humelela tšatši leo Xikwembu a tlo go tšwelela modimo titshava ti ta nceveleka dithaba di ile o hi vula tologa lexi hi kangaka hi xona bolela nyamuka modimo yo re ralokago ka ene lekgone hi vula lexi kaka hi nga xitwi nyamuka modimo yo le sa mokwego lekgone hi vula ka hi nga xi chavi nyamuka modimo yo le sa mara motšhabeng siku xi to humelela eupša tšatši leo a tlo go titshava ti ta tšwelela dithaba nceveleka di ile o ti tologa tata misava ya hinkwayo tlatša lefase ka moka malwanke lawa ya lewatle le la ma ta tsutsuma ma a ile o woma u nga oma phini wona ma a seke wa tlhola o bona metsi lefaseng va tele va chava xikwembu swilo a leswi tla ka moka tše di tlo ba di tšhaba modimo mara munhu eupša motho a nga ta nceveleka a ka se ka tologa u ta cukana ni judgment ya o yena ile o lebana le katlholo ya gagwe siku lele tšatši le ni le kusuhi le vasava kgaufi kudu siku lele tšatši le hi ta le vona hi matiko ya re tlo le hina bona ka matlho a rena mhaka leyi nga lulama ka siku lele taba e e lokilego le ni lava feke va ta ri vona le bao ba hwilego ba tlo le bona ni lava hanyaka va ta ri le bao vona ba phelago ba tlo le bona le tlabe le hlota munhu wa ku lulama le tlo ba le nyaka motho wa go loka mara vukari bya xikwembu hi ta byona eupša hikwembu bogale bja modimo re ile o bo bona ka moka le le ga rena. bibele e re pebeng u ta suka etikweni ra o yena ile o tloga tulong ya gago u ta ehleheka ka titshava o ile o theoga godimo ga mara dithaba ti ta nceveleka hi vukari bya eupša yena di ile o tologa ka bogale jwa gago wa xikwembu o re jehova swilo leswi dilo tše swi tengeke ku ti arisa ka vanhu va laha di misaveni tlo direga ka lebaka la bonganga bja batho ba mo lefaseng vanhu va laha misaveni va ti arisa batho ba mo lefase ba nganga ka batho. chumeliwa ivhangeli ya rerwa evangeli malembe ma famba mengwaga ya vana va sepedi si lulama na eupša swona batho le lekgone ga ba loka malembe ma famba mengwaga ya ya sepedi chumela ya ivhangeli rerwa vana a va heleli ku batho a lulameni ba felele go lokeng vanhu va chumeliwa batho ba va rerela dyondza ni bibele ba bala mara a pele va fikeleli eupša ga ba a ku fitlhelele chava yehova go xikwembu tšhaba modimo u ni yehova Uri xikwembu Jehova timhaka Xikwembu. leti Titaba ti tše. tengeka hi Di vanhu tlo direga hikuva go vanhu va batho. ti arisa Gobane batho ba va yala gana. vanhu ku Ba gana lulama batho go va loka yala vanhu ku ba chava gana batho xikwembu go tšhaba modimo va yala ba gana vanhu ku batho endla ku rhandza ka go dira go xikwembu rata ga ku ri yehova modimo Uri Jehova xikwembu a Xikwembu. swilo leswi Dilo swi tše di tlo tengeka direga hikuva vanhu va ka tiko gore leri batho ba va ti direga. arisa Ba a va gana, lavi ba ku gana, a ba lulama gana go loka ni vakuzalwana va lavi le bakreste ba gana go loka ni vachumayela va le lavi bareri ba gana go loka vanhu
batho ba tele ku tiyarisa ba tletse ka bonganga hi yo mhaka misava ke ka lebaka leo a lefatshe ya ha lavi ku nyatheliwa a hi le munhu sa nyaka go gatwa ke motho misava leyi bazalwana lefatshe le ni bakreste mukhongela ya mlava le tshama ka yona morapedi a le sa nyaka gore a dule go loko ni vakhongeli va kona gobane le barapedi va bao fana ni vachoyi va ba tikweni tshwana le badira dibe ba lefatshe misava leyi lefatshe yi le karhele Le lapile. yi potsiwile le yi tagoile pandzekile Le- a ya ha lavi ku amukela a le sa nchumu nyaka go amogela hambiloko hi seo. khizama Le ge re hi ku hi kotama, khongela xikwembu xa re rapela hina Modimo yona wa- misava leyi yona se hi lefatshe twisa ku le vava re kwisa hi ku bohloko. vanhu va nyamuka Gobane batho a ba- va hi lava tshama a ba vuxikwembu sale bao ba boifago modimo a va chavi hlamba a ba tšhabe maroga a va chavi ku endla leswo a ba biha tšhabe go dira tše dimpe wona hlamba leyi ya makhondoma a o bona makgapa a dikondom ya kumeka ka bazalwana a hwetšagala go bakreste se a hi nga byeleni xikwembu a re botse modimo loko manyala lawa ge makgapa